Pemirsa, pelaksanaan upacara nyenup pada Soma Umanis Bala Senin 28 Juli 2025 merupakan rangkaian edan karya agung ngenteg linggih mupuk pedagingan pedudusan agung menawa ratna di Pura Puseh Patanting, Desa Adat Batukaang. Prosesi nyenuk ini dimulai dari Pura Pancer Jagat dan ditandai dengan iring-iringan yang terdiri dari salaran, pasepan, lelontek, tari rejang, dan baris, serta kehadiran Ida Bagus Sidakarya sebagai yajamana karya atau pemimpin utama dalam prosesi penyenukan. Rombongan juga diikuti oleh para pengiring spiritual beliau yang disebut manca desa. Makna filosofis dari upacara nyenuk adalah sebagai bentuk penghormatan dan penyambutan tamu sakral yang dipersonifikasikan oleh Ida Bagus Sidakarya bersama manca desa. Mereka datang membawa persembahan simbolis berupa pala bungkah, pala gantung, dan palawija, hasil alam yang melambangkan kemakmuran dan kehidupan. Persembahan ini dihaturkan kepada yajamana karya sebagai wujud penyatuan energi spiritual dengan umat yang akan melaksanakan rangkaian upacara di Pura Puseh Batantiing. Upacara dipuput oleh Ida Pedanda Yajamana Karya dan Ida Pedanda Istri Buddha dari Griya Nongan, menambah kesakralan dalam prosesi. Raris risampune pamargi penyenukan, edan selanturnyane inggih punika pamargi nyegara gunung sane kamargiang malih kalih rahina, mungguing indik kahyangan sane jagi tangkil punika gumanti ka Pura Gua Lawah. Risampune pamargi nyegara gunung nglanturang indik pamargi penganyar minakadi nemonin pinanggal 2 Agustus, punika pamargine ngaturang minakadi ring yajamana sane kawastanin Resi Bujana. Nika pamargine riantukan pamargi ngaturang bakaran punika sampun kamargiang ring duk pamargi puncak karya. Dadosne kadasarin antuk pamargi punika, pangapti titiang sareng krama adat Desa Batukaang, napi saluiring pamargi punika mangda mamargi antar, pastika ring sajeroning pamargi puniki pangaptine mangda Ida sesuunan sane malingga-malinggih riki ring Pura Puseh Batantiing prasida mapica karahayuan karahajengan majeng ring sadaging jagat iriki ring Desa Batukaang. Lebih lanjut, Made Paing menyampaikan harapan besar dari terlaksananya upacara penyenukan ini. Semoga setelah nyenuk seluruh edan karya dapat berjalan lancar dan Ida sesuhunan yang berstana di Pura Puseh Batantiing senantiasa memberikan keselamatan, kesejahteraan, serta keberlimpahan sandang dan pangan bagi seluruh krama Desa Batukaang. Rangkaian karya ini menjadi momentum spiritual yang sangat penting bagi masyarakat Desa Adat Batukaang dalam upaya menjaga kesucian dan keharmonisan antara niskala dan sekala di tengah kehidupan bermasyarakat. Hendra, Bali TV.